Ramai beredar rekaman di Telegram pada Selasa 16 Mei 2023 memperlihatkan artileri roket Rusia menyerang posisi pasukan Ukraina. Roket tersebut tampak dikerahkan kru dan diluncurkan tepat ke benteng pasukan Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Selasa 16 Mei 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan, inilah karya awak artileri roket sistem MLRS Uragan dari Korps Marinir Rusia. Baterai ini dalam banyak kasus digunakan untuk menghancurkan artileri musuh, seperti yang diceritakan oleh komandannya. Selain itu, rekaman ini juga menunjukkan penyempurnaan mesin yang telah dimodifikasi dengan pelindung anti-drone. Penyempurnaan ini memungkinkan melindungi peluncur roket dari jatuhnya granat oleh UAV musuh, jelas narasi unggahan. Drone Rusia juga merekam serangan roket yang tepat menjatuhi posisi musuh. Это сделано для того, чтобы ответным огнем противника, артиллерии в частности, не уничтожили нас. У нас цели в основном 80% это артиллерия противника. Дальность у нас позволяет работать, поэтому нашу батарею именно применяют для контрбатарейной борьбы. И 20% примерно где-то это различные цели, там номенклатура целей различна, там пехота укрытая, открытая, техника в районах сосредоточения, на марше, на выдвижении, на маршрутах выдвижения, ну и так далее. В целом, примерно пакета 2-3 за день уходит, отстреливают. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya.